So I'm with my mom. Mama, say hi to my vlog. Hi. And we're going for a grocery shopping and also magdi-deliver kami. And I have a challenge for us. Wow. So we are gonna speak. Kasi sa past video ko, mas maraming ano, mas maraming viewers yung Kinaray-a challenge namin ng kapatid ko and ano, yung Ilonggo makeup tutorial ko. So, I decided na magkakaray-a kami ngayon ng mama ko. By the way, this is my mom, Marilyn Quanico Muico. She was born and raised in Belison, Antique. Ano pala siya, guys? Just a small introduction. Oh, charot! Ano siya, nagsumali siya ng Lin-ay kang Belison. Ano gani, ma? 95, 94, 93, something. Something like that kasi 95 kasi, guys, nag-asawa na siya. So, 94 pala nag-asawa na siya. So, mga 93 or 94, ganun man, no? Ganun. So, ang challenge namin ngayon ay magkakaray-a kami. So, I just have question. I have, yeah, I know, mag-aircon ka nga. So, I have a question for her and dapat, ano, Karay-a din yung question and then i-answer niya ng, ano rin, getting to know my mother. Wow. Kinaray-a version. Getting to know my mother. Okay, first question. Ma, pira run ang imo nga nanobyo? Pira run ang imo nanobyo? Sige run ay, do, ay, hambalun mo lang kung pira lang, kung pira lang ang nadumduman mo lang nga nanobyo mo, eh. Indi tana magsabat, kay tungod nga duro gali ana nanobyo. Indi ta kaisip. So, amo kara. Ti, ma, ano pa gid ang mga next question ko kanimo, bay? Ti, di ba digto timo nagabahul sa may Antique, tapos naghalin lang ikaw sa Iloilo, kang nag-college ikaw. So, ano nanamian mo mag-istar? Antique kung Iloilo? Pareho lang. Ma, ana, sara lang gani. Pareho lang gani, pero depende man sa Te, kung ano nanamian mo, bay, ano bay nanamian mo sa Antique? Sa Antique, turog-turog lang obra. Kay wala ka man ta obrahun. Ti kuon mo Ano ka lang sa dalom kang ano, dalom kang mga kahoy. Papag. Papag, may daig ka. Amo ra nanamian mo sa Antique? Oo. Te, sa may Iloilo, bay tana nanamian mo? Busy life. Namian gali timo ka busy man? Nami man. Ti may income kamo, pero kung digto ka sa Antique, wara ka gid may maano. Kay daw wara gawa mayad nga inegosyo gid digto nga ano, sang time ko eh. Ti kang high school, ikaw, mayad man ikaw nga estudyante? Ay, oo ah. Shout out gali sa anang mga classmate dyan. Mayad man ikaw nga estudyante kang ano, kang Oo, eh, pero kung diin gani nga pistahan, digto permi ah. Te, ano gid ang mga ano, ma? Kay rugya run ikaw sa Canada kadya. Ano ang mga na-miss mo sa Pilipinas, sa Antique, abi? Ano mga na-miss mo nga ano? Nga mga obrahun rigto, kan-un, mga amo kara. Mangulabo, mamista. Ano ngulabo man? Ngulabo, mag-ano kang mga niyog. Magkaun sa dalom ka niyog. Dara ka kang gatas kag ang Royal. Oh? Ay, uod, man-an ko ra. Tapos, Pinamit ra bay. Kag mangulabo kag ano kuon mo? Kag mangulabo kag piyesta, mga piestahan, kung diin nga piestahan, digto kaw. Sadsad sa kasi gab-i. Wow. Di sa mga piestahan nga, di ba may disco-disco ra? Ti duro man na disco nimo nga laki. Oo eh. Wow. Ti, ano, may ano man kaw to? Ginakaraan mo kang nanay mo mga magdisco? Ano? Wara. Kay balaan mo nga sketcher man takun ti, alangan timo nga indi timo papakadtuon. Kay ikaw gani ka pang Ti may rason gali timo karian eh nga may bayle sa amo kaya kay tungod nga SK chairman kaw. Wara talaga gid ra bayle nga indi takun kadto ah. Sana all eh. Kay gina-invite ka kang iban nga mga baryo-baryo, te, oh. Ay, galing. Kinahanglan kadtuan mo. gid tana kay ti, o, kung ikaw magpabayle karon, ti, wara may makadto sa imo kay di ti mo makadto sa ila. Ti ano gid bay ang bugal kang Antique nga mapabugal mo man sa mga, kuno abi dya sa mga tawo nga gusto mag-agto rigto sa Antique? Ti ano gid bay ang namian mo to nga paagtunan kananda? Ang mga dagat digto kay nami gid tana digto kay blue blue tana kag tama kalimpyo ang dagat sa Antique. Ang sa diin sa Capiz, Antique? Amo lang ra, ang bagat lang ipabugal mo, ano pa? Dagat gali. Mga bagat. Ti ma, tuod gid man gali ra ang ginakuon nanda nga duro aswang sa Antique. Ti may aswang to. Tuod raw. Ambal na nanda ra kay dyan si, ano, si Felicidad Villagracia sa Dao. Ti sa Capiz man sana si Teniente Gimo aswang. Ti Capiz kag ang Antique kay daw pareha daw, daw lapitay lang bay. Ti amo ra eh, Antique run tana ang na, ano, na Nasal-an lang gali. Nasal-an run. Ti, ikaw wara ka gapati sa aswang? Pati eh, si aswang, rapit, gagaguron eh. Titi mo dyan. Ti, ano pa gani ang pamangkoton ko kanimo, ah? Malipat takun ka pamangkot ko run ay. Ti ma. Ano ma? Katiraw ka man ka, ano ma? Ka ano gani tawag ya? Ka ano? Saka sa bukid? Indi ah. Ano gani tawag ra, mananum kaw? Tanum kang? Kang paray? Aw, uy. Nag-testing-testing takun tara. Day, ano bay hitabo kanimo? Okay lang. Nami tana kung tag-ururan, di ba? May mga bagyo-bagyo ra. Ti, garalapaw ang tubig sa mga taramnan. So, mamurot kang mga golden kuol, mga amo ra. Ginaiwan nyo bay ang golden kuol? Ay, sa una, dumduman ko daw, ginapakilo, daw napakilo sa baryo ra. Nakaun? Indi ah. Pangmulan, patyun. Ano ra sa, ano, daw ginabaydan, ara, yata ra. Wara lang ko kabalo. Nalipat lang ko to. Basta, gapamurot kami ra mo, kag dar-un digto, sulod napamatay ra. Para indi magraptar ang golden kuol, kay damo gid bay to nga piste ka bilog ka golden kuol sa una. Sus, kara, ano, di, kung magbagyo-bagyo ra tana digto na, nami kay, balaan mo, nagabuta ang mga taramnan. Di sunod, kadto-kadto, matasak-tasak takun sa taramnan. Kay namian takun. So, ti, kung mabagyuhan bay inyong, ano, inyong taramnan, galapawan ka tubig, sunod, damo ra mapatay nga mga paray. Ang mga tanom bala, tanom. Ti karon, amo ra na, manggalbot-galbot run to ra kanday mama, gapangita na ka mga tawo nga manggalbot-galbot. Di kasi, di, intra man takun manggalbot-galbot. Namian takun manggalbot-galbot, paray ra mo. Di namian, di mo kung gabagyo. Oo, magtanom-tanom, magtanom-tanom. Namian takun ra. Pero ang di ko gid namian, ano, ang mag-ani, kay gina-try man ako mag-ani, nalipong takun. Bente. Te. Akun man lang gid tani, eh, ang akun nga, ano, akun nga ginaraban, akun man. Kay tungod nga, ti, may mga pista bay, bakal mo ka bag-o nga pantalon, bakal mo ka bag-o nga bayo. Ginapreparahan mo gid gali tana kato mga pista, gid gali tana ginapreparahan mo. Oo, eh, kay, kinahanglan gali kada baryo, gali. Na mo akun ra, tao ra na tanak nakun kung ako, kung ano imo ginaraban, tao ra na tanan sa imo. So, mga ulon-ulon na tanan, pagpaani kami. Di sa thresher, damo ulon-ulon. Pangbul-un ko ra mga ulon-ulon. Kis-a paray pangbuul ko para magdamo ako nga, ano, ah. Oh, that's good. Ti ang, tawag ka dya, ti katiraw ka man kara kang kapamanlo, ka mga Ay, pangka? Oy, kay bibi, takun kara tanan gid kun Dya ka sa piyak mo. Ay, dya takun lang. Gaibi-ibi gid takun kara kun ano. Kung ano? Ano kuon mo, gaibi-ibi, sino ma? Ha? Sino gaibi-ibi ikaw kang pamanlo, anda taw? Kung magpamanlo, gaibi-ibi takun kay ano? Anda taw? Kay tungod nga indi takun nanda pagdar-un, napatulog nanda takun, anay, antes ano, kay kasabad-sabad lang takun sa ano, ti garlagyo pangka sa akun. Di, indi na takun dar-un, ay, gaibi gid takun kara, nga bantayan ko sanda. Sino, ma'am? Sino? Kanday mama, kanday, ano, eh, damo, mga ingud balay namun talaga, gadulungan-dulungan tamun kara. Pangka kanimo? Anda taw? Kay amo gani ra nga, ano. Gawad kaw? Kay ginatasak-tasak mo ang tubig, di ma, siyempre, malukso-lukso mo ta ka pangka. Ti na-miss mo run gali ang buhay man ka probinsya, eh, no? So, guys, kung may mga questions pa kamo in Kinaray-a nga gusto mo man-an about sa nanay ko nga gwapa-gwapa, comment nyo lang kay sa next vlog namun, amo man lang amun. Kay wara bi ako ti ano, mong wara ako ti Man-an kung ano nga mga question. Makakatali kamo kadya mga kamera, ano, para hindi, ano, budlay. Bay-i lang. Lantawa bala kadya, tana, ano. Ortihan timo gid.